Karena asbab niat bisa batal. Tiga macam bentuk batal dengan urusan niat ini. Dasar niat memutuskan, yang kedua menggantungkan memutuskan sembahyang dengan sesuatu, yang ketiga taraddud, tidak ada kepastian. Batal kada batal, babatal kada baampih kada. Maka itu sudah batal. Nah. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في مبطلات الصلاة. Ini satu pasal membahas tentang pembatal-pembatal sembahyang. تبطل الصلاة فرضها ونفلها لا صوم واعتكاف بنية قطعها. Batal salat, baik salat fardu ataupun salat sunat. لا صوم واعتكاف, tetapi tidak batal puasa dan i'tikaf. Jadi artinya kasus pertama nang ini bila terjadi pada sembahyang batal, baik sembahyang fardu atau sunat. Tetapi kalau kasus pertama nang dibicarakan nang ini terjadi pada puasa atau i'tikaf, itu belum batal. بنية قطعها, dengan sebab niat memutuskan sembahyang. Nah. Jadi ketika seseorang baniat baampih sembahyang, baniat memutuskan sembahyang, maka ketika itu juga batal sembahyangnya. Ah, ampih sembahyang ini, batal deh. Nah, tetapi kalau puasa belum. Nah, ini bedanya antara puasa dengan sembahyang. Mudahan panjang umur berataan. Ini akhir bulan Jumadil Akhir. Setelah Jumadil Akhir, Rajab. Anggaplah 30 hari. Setelah bulan Rajab, bulan Sya'ban. Anggaplah 30 hari. Ini sudah tanggal berapa nih? Di atas 20. Iya kah? Berapa? Berapa? 19. Oh, 18. Berarti sekitar 72 hari lagi puasa. Jadi mun mati wayah ini, nyaratusnya handak raya. Mudahan panjang umur berataan. Nah, ketika kita puasa, niat memutuskan sembahyang, niat memutuskan puasa. Aku baampih ha puasa nih. Asa haus banget nah, ampih ha puasa. Tetapi belum mengerjakan hal-hal yang membatalkan puasa, maka belum. Manggas bulik ka rumah, dalam hati buka kulkas ini selesai. Mun mamanya managur, kada hirani. Sakali datang mambuka kulkas, pas mintuha datang, kada jadi makan, kada jadi minum. Batal lah? Kada belum. Kalau ini puasa. Sama i'tikaf kaya itu jua. Kita niat i'tikaf, sahaja aku beriktikaf dalam masjid ini sunat karena Allah Ta'ala. Ampih i'tikaf nang ini, tetapi belum keluar daripada masjid, maka belum batal i'tikafnya. Tetapi kalau terjadi kasus ini pada sembahyang, niat berhenti sembahyang, niat memutuskan sembahyang, saat itu juga batal sembahyangnya. Nah. حالا أو بعد مضي ركن. Nah. Jadi niat memutuskan sembahyang. Bagaimana kalau berniat mengerjakan pekerjaan yang membatalkan sembahyang? Kan tadi Batal sembahyang dengan sebab niat memutuskan sembahyang. Batal sudah. Nah, lalu wa kharaja bi niyati qat'iha niyatul fi'lil mubtili. Keluar, artinya tidak termasuk dengan kata niat memutuskan, niat oleh niat memperbuat yang membatalkan. Jadi ketika ada baniat, wah, handak kugawi nang membatalakan ini. Bila sampai sujud nih kaina, ku minum banyu ngintu. Atau kebetulan gula batu gugur, gula batu atau kacang ada pas di tempat sujud. Aku bila sujud kena aku makan kacangnya nitu, rupanya ada kacang gugur. Itu kakanakan bahari pang, wahini dada lagi. Pamancing bisa orang tuha bahari tu mamancing supaya anak ni tarawih. Dijanjii mambarii duit. Urang bahari tu kadada pintol balum, kacang ja bapatis. Nah, jadi hamburnya di anu, di sajadah. Jadi bila sujud tarawih tu sabiji makannya. Rupanya mulai atas niat, aku bila sujud kena aku makan. Niat bila di bawah mengerjakan yang membatalkan sembahyang. Ini belum batal. Karena tidak ada niat memutuskan, hanya niat manggawi nang batalkan. Nah. Ku bila ada nang bakiau, ku sahuti kaina. Nah, tapi kada ada niat handak memutuskan, cuma niat bila ada nang bakiau, ku sahuti. Belum batal. Nah, sabuting dah niat batal sembahyang nintu, urusan niat memutuskan. Wa ta'liqihi bihusuli syai'in walau muhalan adiyan. Dan batal jua sembahyang dengan sebab menggantungkannya, menggantungkan memutuskan sembahyang dengan terjadinya sesuatu. Bihusuli syai'in, dengan terjadinya sesuatu. Ini kadada, ada nang pertama tadi kan dasar, ku baampih sembahyang, ku putuskan sembahyang ini. Nah, aku babatal nih, dasar batal dah. Ada nang ini kadada niat membatalkan, cuma menggantungkan memutuskan sembahyang dengan sesuatu. Rupanya sidin handak tulakan, bajanji sudah lawan rombongan. Nah, lalu sembahyang sidin. Bila motor singgah kaina babunyi kalakson, dikiau buhannya, ku babatal ai lagi. Nah, kaya apa nang itu? Wayah itu jua batal. Nah, atau rahatan manjamur baju, hari muruk. Dilihat hari muruk, dilihat jam, 5 manit lagi asar, 5 manit lagi magrib, rupanya sambahyang asar belum. Mahir main bel. Nah, mun aku sembahyang, musim hujan nih. Ah, sembahyang dulu lah, sembahyang. Allahu Akbar. Waktu rakaat pertama, rumandagum ai anu, patir. Hujan, belum mau hujan. Nah, aku bila hujan, ku babatal memutiki. Menggantungkan, memutuskan sembahyang dengan terjadinya hujan. Bila hujan, babatal. Maka batal sembahyang sidin wayah itu jua. Nah. Walau muhalan adiyan. Nah, sekalipun yang digantungkan, sesuatu nang digantungkan sidin nang ini, ya, apa, sesuatu yang digantungkan sidin dengan batalnya sembahyang nang ini, muhalan, mustahil, adiyan, secara adat. Sekalipun nang digantungkan ni, apanya ngarannya, mustahil secara adat. Di dalam disebutkan tu kasu'udi sama'in, seperti naik ke langit. Ku bila ada dangar habar nang naik ka langit, ku babatal. Secara adat dah ada. Nah, wa adami qat'is sikkin, dan tidak putusnya, tidak memutuskannya pisau tajam. Rupanya sambil sembahyang ada pisau, anu, ada urang nang basasayat. Nah, Urang nyumbalih ayam. Bila ayam ngintu tahan gental, aku bebetal. Tahan nang disumbalih. Secara adat kan mustahil nih, nah. Karena secara adat kan pisau tajam tuh memutuskan secara adat. Nah, ternyata batalnya sembahyang tuh digantungkan sidin dengan sesuatu nang mustahil sekalipun tetap batal. Nah, bahkan sekalipun nang digantungkan sidin ini kada terjadi. Allahu Akbar. Hari muru bangat dah. Aku bila hujan, aku bebetal sampai salam. Mana ada betal, mana ada hujan. Tetap wayah itu jua batal. Wayah apa? Ketika menggantungkan tadi. Nah, dua ada masalahnya. Dua penyebab pembatal sembahyang. Memutuskan sembahyang. Nah, yang kedua, menggantungkan memutuskan sembahyang dengan sesuatu. Batal jua. Nah. Wa taraddudin fihi ay fil qat'i. Nah. Dan yang ketiga, batal sembahyang dengan sebab masalah niat yang ini, taraddud, ragu-ragu, tidak ada kepastian, fihi ay fil qat'i, pada memutuskan. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Kita harus sembahyang. Assalamualaikum. Masih mantap nih, kada nak bebetal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau waalaikumsalam nyaut nak bebetal. Soalnya besuara nang mengiau nang ini. Ini ada kiriman duit. Nah, mau kita. Bebetal kada, bebetal kada. Nah, ketika taraddud, tidak ada kepastian, bebetal kada, bebetal kada, wayah itu udah batal. Nah. Wala mu'akhadzata biwaswasin qahriyin fis salati kal imani wa ghairihi. Nah, dan tidak ada mudarat, artinya kada apa-apa, kada batal dengan was-was qahri, dengan was-was nang apa, nang kada tertahankan di dalam sembahyang seperti iman dan lain-lainnya. Nah, apa maksudnya? Di dalam sembahyang terjadi was-was, ada keraguan. Nang ini membatalkan kada, membatalkan kada kaya ini yo. Nah, itu kada jadi masalah. Karena bisa timbul nang kaya itu. Nah, bahanu kadang-kadang was-was nang timbul nang ini beandai-andai. Jaka imam ni, jaka imam ni, jaka ayatnya handap ni, imbahan deh ngini. Ini kena panjang nah. Bisa timbul nang kaya itu. Berangan-angan hanya satumatannya bisa timbul. Jangan dihirani ngintu. Itu belum batal. Nah. Jadi sebuting dah. Jadi karena sebab niat bisa batal. Tiga macam bentuk batal dengan urusan niat ini. Dasar niat memutuskan, yang kedua menggantungkan memutuskan sembahyang dengan sesuatu, yang ketiga taraddud, tidak ada kepastian. Batal kada batal, babatal kada baampih kada. Maka itu sudah batal. Nah. Berikutnya, wa bi fi'lin katsirin yaqinan min ghairi jinsi af'aliha in sadara mimman alima tahrimahu au jahilahu walam yu'azzar. Nah, hala kaunihi wila'an urfan fi ghairi syiddatil khaufi wa naflis safari. Nah, yang berikutnya, batal sembahyang itu bi fi'lin katsirin, dengan perbuatan yang banyak. Berapa minimal banyak? Tiga. Jadi bila dua, belum. Ya jamak, tiga. Nah, tiga dan seterusnya. Batal dengan sebab pekerjaan nang banyak. Yaqinan, secara yakin. Dasar yakin banyak, yakin tiga, bahkan yakin pada ampat atau lima mungkin nyai. Nah. Min ghairi jinsi af'aliha, dari bukan jenis perbuatan sembahyang. Tapi gerakan atau perbuatan nang banyak nang membatalkan, pertama kalau dia yakin dasar banyak, bukan ragu-ragu kena, aku ni dua kah hanyar, tiga kah, dua kah tiga, itu belum batal karena tiga secara yakin. Kemudian bukan jenis gerakan sembahyang. Kalau gerakan sembahyang ada apa? Misalnya kita bangkit dari sujud ke berdiri, misalnya kan, itu duduk istirahat, dilanjutkan dengan tangan diangkat ke mana ngarannya, bertumpu di sajadah, yang leh. Kemudian kaki bergerak, nah, tangan kemudian qiyam di muka. Kan ini gerakan, tapi ini jenis gerakan sembahyang, kada apa-apa. Dihitung lima lebih. Nah, coba bangkit. Ketika bangkit, kepala nang main. Nah, ketika duduk pulang, kemudian bertumpu, naik. Nah, lebih daripada tiga. Tetapi ini jenis perbuatan sembahyang, kada apa-apa. Jadi nang membatalkan ini perbuatan nang banyak, minimal tiga kali, dan dia yakin, kemudian perbuatan nang bukan perbuatan sembahyang. Nah. In sadara mimman alima tahrimahu. Apabila muncul perbuatan nang banyak ini dari orang yang tahu akan haramnya. Nah, kemudian nang batal ni sidin tahu. Sudah pernah belajar bahwa perbuatan nang banyak itu membatalkan sembahyang. Nah, sidin tahu gawi sidin nang kaya itu, maka sidin batal. Au jahilahu, atau jahil, bisa jua perbuatan nang banyak berturut-turut nang ini secara yakin dan bukan jenis perbuatan sembahyang, batal walaupun orangnya jahil. Illam walam yu'azzar, tetapi tidak diuzurkan kejahilannya. Jahilnya kada uzur. Apa jahil nang uzur? Dua. Pertama, qaruba ahduhu bil Islam. Dia baru belajar Islam, hanyar masuk Islam. Yang kedua, nasya'a ba'idan anil ulama. Dia tumbuh jauh dari ulama. Kada di Amuntai. Mun di Amuntai, banyak. Pian tahu lah pada gawian berturut-turut tadi batal. Jar sidin kada tahu. Oh, sidin kada tahu. Di mana pian bediam? Di Amuntai. Di higa rumah siapa? Di higa rumah guru anu. Adalah sidin balalajaran? Ada ai. Suah lah hadir? Kada. Hanyar ja kah pian masuk Islam? Berapa umur dah? 50. Pabila pian masuk Islam? Mulai kawitan dah aku ni Islam. Diuzurakan lah inilah. Batal jua. Nah. Jadi kita ulangi. Apa tadi? Batal sembahyang dengan perbuatan nang banyak, ya, bila yakin, dan perbuatannya ini bukan jenis perbuatan sembahyang. Nah, kemudian dia tahu, atau bisa jua jahil tapi batal kalau jahilnya kada diuzurkan. Nah, hala kaunihi wilaan. Hal keadaan perbuatan nang banyak tadi wilaan, berturut-turut. Nah, berturut-turut. Urfan, standar berturutnya ini secara uruf aja. Pandangan orang tu termasuk berturut-turut. Amun tamandak-mandak pang lawas ranai. Secara orang nyambat tu kada berturut-turut, maka ini kada membatalkan. Nah. Jadi batal, nah, hati-hati sembahyang, jangan sampai memperbuat sesuatu yang berturut-turut. Nah. Kemudian adalah sembahyang nang apa, perbuatan berturut-turut tapi kada batal. Padahal bukan perbuatan sembahyang. Ada ai dua. Fi ghairi syiddatil khauf, pada bukan salat syiddatul khauf, bersangatan khauf, genting, takut. Misalnya apa? Misalnya orang sembahyang dalam peperangan. Nah. Sidin sembahyang dalam peperangan. Nah, amun kada bergerak, karena mun sidin senjata musuh. Jadi sambil menyingkirakan, nah, itu kada apa-apa, sing itu nang kada batal. Wa naflis safari. Nah, dan sembahyang, dan bukan sembahyang sunat di perjalanan. Kan kalau orang sembahyang dalam perjalanan, maka dia masih bisa mengerjakan sembahyang sunat. Tetapi kalau inya kebetulan berjalan kaki sambil berjalan, berjalan ini kan bukan jenis perbuatan sembahyang dan berturut-turut. Tetapi dia kerjakan sembahyang sunat sidin yang ini di dalam perjalanan, kada apa-apa. Nah, kemudian lagi, wa fi ghairi siyali nahwi hayyatin alaihi. Nah, termasuk juga. Dan pada bukan siyal. Siyal itu menolak, ya, umpama ular yang jatuh atasnya. Pekerjaan spontan, rahat sembahyang, ular nah. Napa ada manyingkir sidin. Nang asalnya sap pertama jadi sap kedua sidin mundur. Kaya apa kami sidin? Kada apa-apa. Nah, suah lah kaya itu sembahyang? Suah aja sidin cacak. Cacak tu berbahaya gerang. Itu pulang masalahnya. Ngini ular, dasar urang hirang. Nah, mudahan jangan terjadi di langgar kita nang kaya itu. Bisa nang kaya itu meluncat. Batal aja kita bebetalan berataan. Ada. Kalau mana menghindari dengan itu, laksana. Ambil sidin nang kayu, tungkat nang mimbar, sambil sembahyang, catuk sembahyang bugeh inya, belum batal. Suah lah kaya ini. Aku aja sidin, wah aku bebatal sakali. Padahal belum batal tak. Kan ini termasuk kelompok syiddatul khauf. Nah. Fal af'alul katsiratu fi dzalika, maka perbuatan yang banyak pada itu, itu umpamanya mengusir atau apa ngarannya, membela diri, apa, menghindari dari serangan ular tadi, itu la tubtilu, tidak batal, li syiddatil hajat ilaih, karena bersangatan hajat kepadanya. Nah, maluncat sidin. Nah. Nah, perbuatannya banyak tadi. Bagaimana kalau sedikit? Bi khilafil qalil. Nah, berbeda kalau apa, perbuatannya sedikit. Ka khatwataini, seperti cuman dua langkah. Nah, dua langkah. Dua tu belum banyak. Nah, sap ranggang, rapatakan sidin, satu, dua. Ranggang. Makanya bisa ai kita sembahyang bila pina ranggang-ranggang, kita rapatakan. Jangan aku jar, aku husuk bang, apa husuk bang, aku udah tahu di ranggang lagi, kada. Bila ranggang kita rapati pulang. Ranggang pulang, rapati pulang. Nah, karena dua langkah kada, belum banyak.